Jadi, permisi hami. Gabe. Naeng masuk ma raja i hulahula papahat ma musik na opat. Di hamuna keluarga Nababan. Nunga dison hami di gokhon dohot di joujomuna. I ma naung saur matua, i ma laenami Ompu Gracia Doli, apala di tingki on. Diboan hami do tutu boras sipir tondi, ganti ni eme na marlobi. Asa dohononnami ma tutu, pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Sai pir ma tong tondimuna, sai rujurujur ma na angka pangomoan. Ima tutu. Eme na marlundu, asa lundu ma tutu di hamuna hagabeon. Lundu ma tutu di hamuna hasangapon. Lundu ma di hamuna hamoraon. Ditumpak Amanta na martua Debata. Ima tutu. Balintang pagabe tu na dao sitaruan. Arimuna do gabe, nunga tangkas hubereng hami masipaolooloan. Ima tutu. Ala na ro do anakku, sian na Pangaribuan, maju ho ma. Di panading ni amangboru on, dapot tua ma hamu, dapot silas ni roha, dapot pasupasu sian Tuhan i. Suang songon i namboru, sahat gabe di uma, sian Pangaribuan, tung so sadia pe hatangku namboru, las ma roham, botima. Di na patapanopa nunga diparsaurmatuaon ni lae on, apala di tingki on, didok natuatua. Balga tiang di ruma, balga tiang sopa. Nunga gabe antong lae on dohot ibotongku. Sai gabean ma antong hamuna angka ianakhonna. Asa mantingkon ma hudut tu topi ni tapian. Manang tu dia pomparan ni laengkon, sai tusi ma dapotan angka pansamotan. Adong do huboan hami songon i ma ulos di parsaurmatuaon ni amangborunami. Godangna pitu lembar amangboru. Sada anak sada boru. Pahompu ma annon sada, pahompu sian anak, pahompu sian boru ma annon sada, i ma pasangaphon amangboru. Sada ma annon tu iboto ni laenami. Suang songon i sada ma annon tu ibotona, asa songon i ma partordingna amangboru. Gabe, gabe tulang. Jadi di hamu pandenami, naeng pasahat ulos ma hami tu pomparan ni laenami on. Baen damang ma jo na hombar siamang. Gabe. Pahompu sian anak. Pahompu sian boru. Pangahatina. Horas. Songon i ma amangboru, na boi tarpasahat hami bidang ni adat di parsaurmatuaon ni laenami on. Asa sititi ma sihompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia ulos na boi tarpasahat hami, Tuhanta na manggohi pasupasuna. Ima tutu. Hupasahat hami ma partingkian tu hamu, ate, wah, adong naeng sidohononmu amangboru. Jadi mauliate ma di hamu tulang dohot angka nantulang, di raja i hulahula Pakpahan. Nunga las rohanami di na ro hamu mangadopi i ma parsaurmatuaon ni damangnami na tahaholongi on. Rajanami, diboan hamu nangkaning boras siriburribur, boras pir, singkat ni eme na marlundu. Asi ma antong roha ni Tuhan, asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma antong tondinami marga Nababan, lujuluju nang angka. Ima tutu. Dipasahat hamu ulos na ganjang sitorop rambu, ganjang barita gabe, ganjang barita horas, torop angka pinomparnami. Rajanami, ro ma hami mandapothon hamu, tung sadia pe na boi tarpasahat ni on angka laemu, angka pahompumuna on, beremuna on. Tuhan ma na mamasumasu. Amang, parmusik nami. Gabe. Ro ma hami mandapothon raja i hulahula Pakpahan, baen ma musik na. Sapadinggan ma parjojongta. On pe hupasahat hami ma tulang. Asa simpul hamu. Jadi mauliate ma amangboru. Dibahen hamu hami marhite adat amangboru. Olo tulang. Tanda do hamu anak ni raja. Olo. Asi ma roha ni Tuhanta. Sai pajumpang padapot ma angka silas ni roha. Dipasupasu ma angka na niula ni tanganmuna. Dipasaut ma angka na sinangkapan ni rohamuna. Asa dohonon nami songon hata ni situatua. Jongjong di uluan manatap-natap tu huta Pakpahan. Dapot ma antong angka na niluluan. Jumpa ma angka na jinalahan. Emma tutu. Asa bona ni aek puli ma di dolok ni Sitapongan. Sai dor antong di hamu angka na uli. Luju-luju di hamu nang angka pansamotan. Emma tutu. Asa bagot na marhalto ma niagatan di robean. Horas ma hami na manjalo. Sai marlipat ganda ma di hamu na mangalean. Emma tutu. Taujungi ma amangboru. Jadi on pe di pande nami. Gabe, gabe. Tinahu aek tio binahen tu panuatan. Bahen damang ma sitiotio, las padao ma tu hasahatan.